tombol subscribe dan loncengnya dulu ya. Jalan itu. Foto tuh.